Voilà, c'est Alvin dit Kalisina avec Zele Luma. Haray ko anndintingol on, onon fanɓe ɓen quoi. Parce que miɗen anndi on alaa haɓude ndaarugol men, miɗen anndi miɗen suti fow quoi, miɗen weltani on fow mooɗon. Wonaa o maa o quoi. O kala e innde mum e yettoode mum haa ka woniri. Donc haray on neeɓi ndaarde série ji amen ɗin koy, on neeɓi ndaarde. Mais cette fois-ci, billahi wallahi tallahi, je vous promets. Série am wonɗo arde on min e Zele Luma, c'est du jamais vu. Et ça serait du jamais vu. Inchallah, mais c'est bientôt. Min jonnal date on taw. Ka Zele Luma. Ah oui, comme il le dit, restez connectés. Donc, anndi Zele Luma ko fii affaire musique tun annduɗon mo ka. Awa lan arde hollugol on kadi na fii yimugol tun mi anndi fii muɗum. Restez connectés, film amen on. He, waɗi ɗo. Titre on ko non? He, ko an tun mi hiɗi. Ye, wanni en, aduna lan fow haala fii makko. Wanni en ɗon gonga ɓe titre film on, jama on ɓe nana ko wa. Wata jam fogi ɗum akka giggol. Seri yo, wata jam fogi ɗum akka giggol, si mo yiɗuma. Miɗo yiɗuma, mi wallintama. Miɗo yiɗuma, mi hersintama. Miɗo yiɗuma, mi anintama. Ko niɓi won niɓi.